Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Tumyamika Allah subhanahu wa ta'ala. Kumanso kumfunira zabu ino nthawi zonse mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumanso kubanja lache ndi maswahaba ake ndi wina aliyense amene akutsatira chiphunzitso chimenechi ndi dini imene ikufikira tsiku la kiyama. Balongo lemekezeka lero ndabwera nkhani kabwino kwambiri makamaka kwa inu amene muli azimayi kumanso ma sisters kuti muimvetsese bwinobwino nkhani imeneyi. Mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu hadith imene akuyilandira Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, ndipo ikupezeka mu buku la Sahih Ibn Hibban komanso Ahmad ndiponso ndi mabuku ena. Mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalankhula mu hadithi imeneyi kunena kuti idha sallat imra'atu khamsaha, zimayi akapemphera swala zake zisanu, waswamat shahraha, komanso namanga mwezi wa Ramadhani bwinobwino kukwanitsa pamene adasiya osamanga ndi kubwenza bwinobwino, komanso kuonjeza kuti wahassanat farjaha, ndipo nazisamalira bwinobwino thupi lake, yani sadatenge thupi lake ndi kukhala kwa anthu ena aliwonse koma kupatulapo kwa mwamuna wace amene anamanga naye banja bwinobwino mndondomeko ya Islamu. Ndiko akuonjeza kuti wata'ati ba'alaha, ndipo munthu ameneyu namamumvera mwamuna wake. Ndiye hadithi imeneyi Mtumiki sallallahu alaihi wasallam akumaliza wanena kuti dakhalat jannata min ayi abwabin sha'ati, kuti ndithu mzimayi ameneyu akalowa kumparadiso kuzera mukhomo lina lililonse limene iye atakafune. Balongo limekezeka makamaka mchemwali wanga, zinthu zake ndi zinayi zimenezi basi: kuswali swala zisanu, komanso kumanga mwezi wa Ramadhani bwinobwino ndondomeko oseta bwinobwino, ndi kusunga bwinobwino thupi lanu, yani umaliseche wanu, chimodzimodzinso kumvera amuna anu pa nthawi imene akuwuzani kapena akulamulani kuchita zinthu zimene kati mwake Musa ali kumunyoza Allah subhanahu wa ta'ala. Ndikufuna kuti kwa iwe amene wafuna kuti utole, ndiye kuti watola, janna ikuphwekera. Koma kwa amene iwe sudafuna kuti ukalowe ku janna, ayi ndithu Mulungu akuongole. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.